Тӕмисчъы фыццаг сӕрдыгон лаборатори Гиперкуб-ӕн йӕ куыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фараст азӕй цыппӕрдӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ ӕдӕппӕтӕй 30 адӕймаджы ахуыр кодтой хими, физикӕ, промышленнон дизайн ӕмӕ компьютерон программӕтӕ аразыны сусӕгдзинӕдтыл. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты рӕстӕг кодтой наукон иртӕстытӕ дӕр. Фидӕны ахуыргӕндтимӕ базонгӕ не сфӕлдыстадон къорд. Ӕфсӕнты Хсар техникон дӕсныйадмӕ йе ргом рагӕй аздӕхта. Фидӕн нырыккон технологитимӕ баст кӕй у, уый лӕппуйы уырны. Дыууадӕсаздзыд сывӕллон ахуыр кӕны физикӕ, биологи ӕмӕ генетикон инженери. Фӕнды йӕ стыр ахуыргонд суӕвын ӕмӕ ног ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ царды апарахат кӕнын. Тӕмисчы сӕрдыгон лагеры йӕ зонындзинӕдтыл бафтыд. Фӕзынд ӕм ног хъуыды – скафандры автономон экзоскелет саразын. Уыимӕ ӕндӕр планетӕтӕ дӕр кӕд дзы цӕрджытӕ ис, уӕд сӕ ӕрбангом кӕнын йӕ проектыл бӕстон бакуыста. Мама ис иу проект экзоскелет скафандр автономный. Ӕмӕ мӕнӕ уым уыдзӕн воздух дӕр йӕхӕдӕг вырабатываться кӕндзӕн ӕмӕ электричество дӕр ӕмӕ мӕнӕ иннӕ планетӕтӕм куыд тӕха адӕймаг, галактикӕтӕм. Цымыдисаг хъуыдытӕ бирӕ. Ӕвзонг иртасгӕнджытӕм ис бирӕ стыр ӕмӕ егъау бӕллицтӕ. Сӕ зондахаст ӕмӕ ӕрхъуыдыдзинад та дисы фтауы. Сӕрдыгон лабораторийы иумӕ ӕрӕмбырд сты алыхуызон конкурсты ӕмӕ олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ. Гиперклубы ахуыртӕ дыууӕ хайыл адих кодтой – soft skills ӕмӕ hard skills. Хуымӕтӕг ӕвзагӕй ӕнцон ӕмӕ зын ахуыртӕ. Фыццаг блокӕн дзуапп дӕтты тренер. Теорийы фӕстӕ практикӕ. Бизнес-тренер Борис Жогинӕн сӕйрагдӕр у ахуырты фӕрцы сабитӕн сӕ курдиат раргом кӕнын, уый фӕстӕ иумӕйаг проекттӕ дӕр фӕзынынц. Боны дыккаг хай вӕййынц, hard skill кӕй хонӕм, уыцы ахуыртӕ. Скиллтӕ сты робототехникӕ, чырӕ телефонтӕн программӕтӕ ӕмӕ улӕфтуантӕ. Сӕ сӕйраг нысан, ныронг сӕм цы зонындзинӕдтӕ ис, уыдон фӕфылдӕр кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ суанг фарастаздзыд сывӕллӕттӕ дӕр сӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой. Проект у ӕрыгон ахуыргӕндты хъӕппӕрис. Афӕдзмӕ йӕ минӕвӕрттӕ рамбылдтой 500 000 сомы президенты грант. Уыдонӕй сарӕзтой гиперклуб дӕр. Инновацитӕн ӕххуысы фондимӕ ассоциаци афӕдзы дӕргъы сарӕзта республикӕйы курдиатджындӕр сывӕллӕтты номхыгъд. Базӕмӕ бахастам республикӕйы алы районтӕй 800 адӕймаджы. Фӕнды нӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсой ног фӕлтӕрддзинад, стӕй технологон разамонӕджы миниуджытӕ. Махӕн уый нӕ сӕйраг хӕс у. Ацы сабитӕ сты фыццаг фӕлтӕр. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ лагерь нырма фӕлварӕны хуызы кусы. Цы куыст бакодтой, ууыл разы сты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хатдзӕг иу у. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕн сӕрдыгон лаборатори иннӕ аз дӕр йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.